Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua leej txhua tus, ib tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus zoo siab. Hmo no yuav los ntsib tsoom phooj cov ywg, tsoom niam cov txiv sawv daws, yuav los tham me ntsis me ntsis na yom, yuav tham txog ntawm kuv tus kheej thiab tham txog ntawm kuv tus nyuj tau pawv lawm cov phooj ywg sawv daws. Kuv mus nrhiav tau peb hnub no ces yeej tsis pom kuv tus nyuj li lawm. Nrhiav nrhiav ua rau kuv tu siab tag li lawm cov phooj ywg sawv daws. Kuv yeej ib txwm yog ib tug neeg nyiam nyiam nyuj tas zog nawb. Ib tug neeg nyiam nyiam nyuj, ib tug neeg nyiam nyiam nyuj sib nraus. Kuv yeej ib txwm tu nyuj sib nraus puag thaum kuv twb tsis tau yuav poj niam, ces kuv yeej tu nyuj sib nraus los lawm na. Kuv yeej yog ib tug neeg nyiam nyiam nyuj, nyiam nyiam tu nyuj hauv nkuaj na yom. Tab sis los txog rau thaum xyoo tas los no, twb tau ib lub xyoos, ib lub xyoos ntau no lawm cov phooj ywg. Thaum wb tu tus heev nyuj dub es sawv daws raws raws wb es wb niaj hnub niaj hnub mus de zaub nyuj, sawv ntxov pais de zaub nyuj, tsaus ntuj los de zaub nyuj, es yees tej me kev de zaub nyuj rau tsoom phooj cov ywg tsoom niam cov txiv sawv daws tau saib. Pais liaj pais teb los ib hnub twb sab sab lawm los tu nyuj yog qhov chaw uas yus ntshaw thiab qhov chaw uas yus nyiam. Yeej muaj toj roob hauv pes yug nyuj lawm cov phooj ywg sawv daws yom. Tab sis yus ho nyiam nyiam nws ces yus ho muab nws coj los kaw es yus mam li pub nws. Pais liaj pais teb ib hnub los txog twb sab sab tas zog lawm, mob mob duav, mob mob ceg, mob mob npab lawm los yus hais tias tshuav yus tus me txiv heev nyuj nyob tom nkuaj. Los txog ib yam kev yam ncua xwb, koj niam koj mus ntej ces kuv de zaub nyuj ib pliag kuv mam lawv qab. Es yus tus me niam tsev los lawm, es yus tib leeg yus mam mus de zaub nyuj. Los nram liaj los ces twb 4 moos 30 mam li los. Los txog rau pem tej kev ces twb 5 moos, 5 moos tawm, ces yus mam li los lob zaub nyuj rau rau siab lob tau, ces mam li ev los. Los twb tsis tau txog tsev, tej thaum twb tsaus ntuj lawm. Tej thaum los txog tsev ho twb tsaus ntuj zuag, tej thaum mas yus ho twb maub pem tej teb zaub nyuj los lawm thiab. Tab sis tus nyuj yog yus ib qho chaw uas yus ntshaw thiab yus nyiam tshaj plaws. Nyuj qhov uas kuv ho nyiam nyiam nyuj sib nraus ntawd, qhov ntawd yog ib qho kev zoo siab rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws los yog tias rau kuv na yom. Tus tsis nyiam los kuj yog tsis ua li cas, tus nyiam li kuv no los hauv lub nkuaj nyuj ces yeej tsis khaj li. Tseem muab tus no muag lawm los yuav yuav kom laib tus tod coj los cia rau hauv lub nkuaj pub. Yus ntshaw ntshaw txoj kev lom zem, ntshaw ntshaw txoj kev hais tias yus twb tsis paub lawv tab sis lawv ho paub yus. Yus tus me nyuj, lawv paub yus tus me nyuj xwb ces lawv twb paub yus lawm. Tej nom tej tswv, thaum tsis tau tu nyuj, tej nom tej tswv ces lawv twb tsis paub yus, yus twb tsis tau tuav lawv tes ib sim neej. Yus tu yus tus me nyuj lawm, ces tej nom tej tswv pom yus los tej nom tej tswv los ua xa npais rau yus tias yus muaj ib tug nyuj zoo zoo. Muaj ib cim paj tsiab peb caug los yog tias ib rooj plig ib rooj tshoob, cab cov nyuj coj mus sib nraus koom lub rooj, ua ntsej muag luag rau tus tswv tsev xwb los qhov ntawd yog ib qho zoo tshaj plaws cov phooj ywg sawv daws. Ces kuv thiaj li nyiam nyiam nyuj, nyiam nyiam tus nyuj na. Ces kuv yuav kuv tus niam tsev los los kuv yeej nyiam nyiam nyuj ib tug nyuj los txog rau thaum kuv tus niam tsev wb los pib wb tus YouTube no ces thiaj xav hais tias wb tsis khoom los mus de zaub rau nyuj noj. Koj mus de zaub rau nyuj noj lawm, tshuav koj cov neem li hnub no koj mus thaij los, ces tus niam tsev los hauj lwm ntau ntau thiab los txog los phov hmo noj. Me nyuam los tseem me me tsis pab tsis tau leej niam pab tsis tau leej txiv thiab leej niam leej txiv tes xwb. Leej niam los txog, leej niam los phov hmo, ua hmo noj lawm, tseem muab tej me nyuam coj los da dej thiab ua tsheej tag hmo, 9 moos 10 moos twb sab sab lawm los lig lig mam tau pw thiab. Ho yus ces los txog los pab poj niam ua, poj niam hais tias qhov no kuv ua tsis thaj koj pab los pab poj niam ua. Ho thaum poj niam hais tias koj txiav koj cov neem ntawm koj, es koj ua koj es koj coj mus tso, es los txog peb mam li noj hmo ua ke no los tej thaum poj niam kuj tos yus los txog, es poj niam mam li nrog yus noj mov. Hais mov rau tej me nyuam noj ua ntej, lawv pw tsaug zog tag, poj niam rauv taws poj niam nyob ntawm qhov cub tos yus. Tau kuv ho hais li ntawd cov phooj ywg ntawm peb no tsis muaj xam nyas na, tsis muaj xam nyas zoo ces tso neem ces tab laib mus li ib ncua kev ib ncua kev li ib lav kev ntawd, es ntsia ntsoov rau puag nram Nplog li qhov uas kuv muab yees rau nej tau saib ntawd xwb. Ces yus thiaj li pais tso yus neem lawm, poj niam ua hmo rau tej me nyuam noj tag, lawv noj hmo tag, lawv pw tag, poj niam tseem ntes taws tos yus los txog ob leeg mam li noj hmo. Tej thaum poj niam pw lawm tab sis poj niam ho tsis tau noj hmo, yus los txog, poj niam mam li sawv los rau mov ob leeg noj. Noj hmo tag mam ntxuav tes ntxuav taw mam li pw. Tej thaum ces los txog koj los txiav koj tej neem, los txog ces poj niam phov hmo tsuag tsuag noj, noj tag ob leeg, poj niam mam li nrog yus, tus niam tsev mam nrog yus, ob leeg mam li pais tso neem puag tim dawm lawm xwb. Los txog tseem los pub nyuj thiab no ces khwv khwv wb thiaj muab nyuj tso tseg na, wb thiaj los pib wb tus YouTube no. Pib wb tus YouTube no los yeej zoo raws lub siab xav thiab, kuj nto lawm thiab. Tab sis tus pab wb los kuj pab pab caum wb tas zog tas zog. Kuj ua tsaug tag nrho rau tsoom phooj cov ywg tsoom niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus uas pab caum wb, pab nias lub taub teg tsa rau wb los yog tias pab nias lub tswb rau wb, pab saib wb view kom wb muaj wb laib view na. Ces kuj ua tsoom phooj cov ywg tsoom niam cov txiv tsaug tshaj plaws tsis muaj yam tsis pauv tau. Thaum wb ua wb tshooj neem nto, wb tus YouTube nto lawm 4000 xuab moos thiab 1000 leej neeg ces kuj nto lawm cov phooj ywg. Tab sis wb yog neeg liaj neeg teb xwb ces noj hmo tag ces ntxuav tes ntxuav taw da dej ces pw. Tag kis lub ntuj tsis tau kaj twb rov sawv los ua tshais. Ua tshais noj tag ces ntim mov ntim khoom rau kawm ces rov lawm xwb, mus liaj mus teb dua lawm xwb, txoj hauj lwm ces txoj ntawd xwb. Niaj hnub mus ua laj kab mus tu tej me teb zaub nyuj, niaj hnub mus saib ob peb tug me nyuam nyuj xwb. Peb nyob rau peb lub zos no ces kuv tus niam tsev wb los yog tias tag nrho peb lub zos no ces cov lawv ho paub mus ua lag ua luam los lawv kuj mus lawm thiab tab sis mas yog xuaj tsawg tshaj plaws xwb yom. Ho cov ua liaj ua teb li wb ces kuj yog xuam ntau xuam coob. Noj mov tag ces niaj hnub mus liaj mus teb, mus nplawm quas zaub nyuj los, mus xov loj kab los, saib liaj saib teb los, luaj teb los, ib yam nkaus li cov neeg uas kuv tus niam tsev wb muab thaij dhau los ntawd, es sawv daws caum caum sawv daws pom pom hais tias wb niaj hnub ua liaj ua teb ua li cas sawv daws yeej paub yom. Ces los txog rau xyoo no ces kuj xav hais tias wb twb muaj li peb plaub tug maum nyuj, plaub tug maum nyuj xya lawm thiab ces kuj tsis muaj cov heev nyuj zoo nkauj kub ntes coj los ntaus maum no ces wb thiaj li yuav kuv tus kwv tus heev nyuj ntawd, tus heev nyuj ntawd kuv tus kwv yuav los xwb thiab. Ces kuv tus niam tsev wb kuj hais tias txiav txim siab lam yuav tus ntawd coj los tso ntaus maum, es thiaj li laib cov me nyuam nyuj kub ntes me ntsis, es yug yug nyuj xwb, a xij yog yug nyuj xwb ces cov nyuj kub ntes me ntsis no ces nws ho ib nyuag tau nqi zog, rau qhov tias lawv nyiam nyuj sib nraus, tu tau tus twg yog hais tias kub luv no los muag nqaij, tu tau tus twg hais tias kub zoo kub ntev no ces ho muag kub me ntsis pab ntxiv thiab, thiaj li ho yuav tau nyiaj. Ces wb thiaj li txiav txim siab hais niag kwv ces niag kwv niag nyuj ntawd niag kwv yuav los xwb thiab ces txiav txim siab hais tias lam yuav tus nyuj ntawd. Ces wb thiaj li yuav na, tus nyuj ntawd wb yuav yog 16 lab thiab. Thaum yuav tau ces wb kuj coj mus tso nrog tus kwv cov maum nyob rau pem roob, nyob pem roob uas kuv twb muab yees rau sawv daws saib puag pem qhov kuv tus niam tsev wb mus luaj teb pem toj lawm thiab. Muab coj mus tso rau pem tau muaj ib lub vas thiv, ces kuj tsis muaj zaub noj, muab teb hlawv tag kub hnyiab tag, ces cov nyuj thiaj li tsis laib zaub noj ces cov nyuj thiaj tawm los. Tawm los rau nram liaj no, ces thiaj muab coj los tso rau ntawm lub pob roob uas wb niaj hnub mus xov loj kab ntawd. Wb thiaj tso tau muaj tsib rau hnub rau qhov ntawd twb muaj ib lub vas thiv kiag los yog. Thaum wb ua loj kab tiav kiag xwb ces wb tseem pib coj los tso. Pib coj los tso rau ntawd ces kuj muab cov nyuj hauv liaj hauv xa lawm tag, wb kuj tsis muaj nyuj ces wb kuj tsis xa nrog lawv. Ces thiaj tias wb ntes peb tug maum nyuj, ib tug ces kuv txiv tav kuv txiv cov ces ib tug nrog kuv txiv cov pais lawm rau pem kuv txiv lub tshav lawm. Ces tshuav peb tug no ces wb thiaj tias wb nyuj tsawg tsawg ces wb lam ntes tso rau ntawd thiab, mam li cab los noj rau pem tsev no xwb, rau qhov tias ob peb tug nyuam phaw ntawd los wb muab cab rau puag tim ub lawm ces tsis muaj nyuj noj zaub ze zos no thiab ces wb muab cov maum no ntes tso rau pob roob nrad tso. Wb mam li cab coj los tso noj pem tsev pem zos pem no nrog ob tug me nyuam nyuj me me ais uas wb muab cab los dai dai no, thiab tus me nyuam heev uas qus qus hnub ib kuv mus caum caum ntawd, thiab nrog ob niag twm noj pem no xwb ces nyaj txaus noj thiab. Ces tus phaw no los wb yuav tso nrog cov maum ntawd, ces wb thiaj tsis cab nrog, cab mus tso rau puag tim cov phaw uas wb cab mus na. Ces wb twb tso rau nrad tau li rau xya hnub ntawd ib vas thiv kiag ntawd lawm. Ces hnub ntawd ho yog hnub wb luag ntoo. Tag kis ntawd ces tus niam tsev teb tias ntuj yuav nqis nag thiab, es wb muab cov ntoo luag tsuag tsuag coj los teem cia tso, ntuj nqis nag lawm no ces yuav tsis zoo luag thiab ho yuav npaj mus laij liaj tej thiab ces tsis khoom lawm ces muab cov ntoo luag tsuag tsuag teem tso. Rau qhov tias wb niaj hnub mus ces tus heev nyuj no nws yeej nyob nrog pab niag maum ntawd ntawm kuv txiv lub tsev uas peb ua rau kuv txiv ntawd. Ces tseem xav tias ntshe nws nyob nws ntshe nws yuav tsis tawm, tab tom hnub ntawd thiaj yog hnub uas wb luag ntoo thiaj tsis mus xwb. Ces hnub ntawd wb luag ntoo, ces tus yawm yij Txawj Pov ntawd thiaj mus nram liaj. Kuv txiv lawv mas lawv ho nyob rau nram liaj thiab tab sis mas lawv kuj nyob rau pem toj lawm. Wb lub me nyuam tshav ntawd ces ho nyob rau nram hav nram tus yawm yij qab liaj kiag. Ces nws kuj pais ces kuj pom tus nyuj ntawd tawm los mus nrog lawv cov nyob rau lawv lub liaj hauv qab ntawm wb qhov xov xov los kab ntawd hauv. Ces tus yawm yij tseem tsis faj tias tsam khiav es tsam pawv thiab, nws tseem ho tsis pab ntes thiab ces nws tsis xav tias ntsia pawv thiab. Ces nws pais saib saib ces yog ib tus lawm. Ces nws txawm los mus hauj lwm, txawm los mus thob hoob liaj, nws lub liaj nyam nyam ces txawm los mus thob hoob liaj lawm. Ces lub sij hawm nws pais no yog 9 moos, 9 moos ces nws twb mus txog nrad ces tseem nyob hauv lawv liaj. Ces ib chim yuav tsaus ntuj li 3 moos tawm 4 moos kiag ntawd ces tus yawm yij rov qab los xauj. Rov qab los xauj hauv ces cas ho pawv lawm, ho tsis pom lawm, es xyov yog rau qhov twg lawm. Tab sis mas yim uas tswv liaj uas ntawd ces nws ho, tswv liaj uas wb tus nyuj nkag ntawd ces nws ho, hnub ntawd ces nws tus tub thiab tus nyab ho tuaj nrad thiab na. Ces tus tub tus nyab ho muab caum ces tawm rau sab nraud lawm. Muab caum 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 ces tawm rau sab nraud lawm. Ces tag kis sawv ntxov tus yawm yij los ces tus yawm yij los qhia wb hmo ntawd ces tag kis sawv ntxov ces wb thiaj li tiaj lias mus nrhiav. Tawm rau sab nraud, sab nraud mas nws kuj muaj nyuj coob coob thiab yom. Kuj muaj cov maum nyuj coob coob thiab cov heev coob coob thiab. Ces lawv muab caum tawm rau sab nraud, lawv hais tias lawv muab caum tawm rau sab nraud lawm. Tab sis mas hmo ntawd wb tsis tau nug lawv thiab na yom, hnub uas ntawd na. Xav hais tias ntshe lawv tsis caum los yog li cas ntshe tseem nyob hauv xwb ces ho tsis mus nug lawv thiab. Ces sawv ntxov ntawd ces wb mus nrhiav, tiaj lias mus txog ces mus nrhiav, tsis tias tsis ntim su thiab ces mus nrhiav ces ntes tsuag tsuag ces muab cab kiag los xwb ces tsis rov qab los luag ntoo dua. Wb twb tsis ntim su li, raws li qhov sawv daws pom uas wb mus ntawd. Tsis ntim su li ces wb pais lauj, pais nrhiav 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 tsis pom li lauj. Ces tav su ces tsis pom tus nyuj li ces pom lawv cov mas coob heev, nyob sab nraud mas yeej ob peb pab ob peb pab mas yeej nyob ua ke coob coob tas zog na. Tab sis yeej tsis pom wb tus li. Nrhiav pem toj nram hav saum roob kwj ha rau ub rau no raws lawv tej tshav me thiab raws hauv tej liaj hauv nyuj coob coob hauv yeej tsis pom li. Wb nrhiav wb nug ntsib leej twg los wb kuj nug, ntsib leej twg los wb kuj nug, ntsib leej twg los wb kuj nug. Ntsib leej twg los nug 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 ces kuj tsis muaj tus pom tus heev nyuj zoo li ntawd li thiab. Ces xyov yog rau qhov twg li lawm. Ces ib chim wb los tsev ces wb los nug yim Hmoob ntawd, yim Hmoob caum wb tus nyuj tawm ntawd. Tus niam tsev pais nug ces hais tias, nag hmo wb tus heev nyuj tawm los rau hauv nej lub vaj lawm es yog nej pom pais nram liaj? Lawv kuj tias yog tus tub thiab tus nyab mus. Ces tus nyab kuj hais tias nag hmo wb mus pom kawg nyob rau hauv tab sis mas nkawd muab caum caum ces dhia rau sab nraud lawm. Tsuas hais li ntawd xwb. Ces ntshe wb mus, ntshe nws pais noj zaub tsis tau los xwb. Ces kuj hais li ntawd xwb. Ces tus niam tsev kuj rov qab los lawm xwb. Ces hnub qab kiag ntawd wb rov qab mus nrhiav ces kuj thov cov laus, thov pog thov yawg nkawd tag wb pais nrhiav. Kuv mus nrhiav xwb hnub ntawd na, los yog hnub ntawd kuv mus nrhiav, kuv mus nrhiav xwb kawg. Teb sawv ntxov mus nrhiav tsuag tsuag tag nrho nrad, pais nug tsuag tsuag tag nrho nrad, lawv cov nyob nrad los lawv tsis pom li thiab. Thiaj li rov qab pem roob. Hnub ntawd yog hnub kuv tus niam tsev luag ntoo es raug nws sab tes na. Ces kuv maj maj ces kuv tsis nqa koob li ces, ces nws nqa koob es nws yees, nws luag ntoo, nws ib leeg nws luag ntoo tso kuv mus nrhiav. Rov qab mus nrhiav kiag puag pem roob, tej chaw muab tso nrog maum puag pem roob pem los kuj tsis pom li thiab, tsis pom ib tug hneev tshiab qhov twg li thiab. Kuv thiaj li tias ntshe tej zaum tsis tuaj, pais xyuas kiag tag nrho lawv cov maum los tsis pom li thiab, los xyuas kuv txiv cov maum los tsis pom li thiab. Kuv xyuas ib lub tshav zuj zus, ib lub tshav zuj zus puag pem los ti nkaus rau ntawm luag liaj los yeej tsis pom li thiab. Kuv thiaj li rov qab los nrhiav kiag nram qhov uas lawv caum tawm nrog cov maum nrad na. Los nrhiav kiag nrad los tsis pom li thiab lauj, nrhiav tsis pom li thiab. Nrhiav ib theeb tsam ze ntawd los yog tias cov tshav uas nyob puab ntug liaj tag nrho ntawd yeej tsis pom li thiab. Tu siab tag tias cas ib sij huam xwb tus nyuj cia li tawm sab nraud ces pawv lawm. Ces hnub no kuv thiaj rov hmo ces los txog ces kuv thiaj tus niam tsev saib, wb mus saib los lawv kuj tias tus mus deb lawm no xwb. Kab tias nyaj tseem nyob thiab tab sis mas mus deb lawm. Tab sis kev saib no mas tej thaum kuj leej tej thaum kuj tsis leej thiab. Tab sis mas pais rau sab hnub tawm lawm, txhob mus nrhiav sab hnub poob, mus nrhiav sab uas hnub xwb. Hnub no kuv thiaj rov nrhiav, nrhiav deb zuj zus raws lawv tej tshav deb zuj zus los yeej tsis pom li. Nrhiav thoob tej roob tej hav lawv tej tshav lawv cov nyuj nyob hauv lawv tej tshav ces kuv yeej nrhiav ib lub tshav zuj zus ib lub tshav zuj zus, rau tias lawv cov tshav nyuj thiab lawv cov nyuj thiab cov tswv nyuj uas tso rau hauv ces kuv yeej paub tag lawv cov tswv nyuj los yog tias lawv cov tshav nyuj los tias qhov chaw nyuj nyob na yom. Ces kuv yeej paub tag ces kuv nrhiav tsuag tsuag raws lawv cov tshav los yog tias tej qhov chaw nyuj nyob nyuj nyob, ces yeej pom lawv cov nyuj txhua nrho txhua lub tshav, tab sis tsis pom kuv tus li. Ces kuv thiaj tav su kuv thiaj dhia los noj mov pem liaj twb 1 moos, mam los txog pem liaj noj mov tag nrho, tig loo rov qab los nrhiav, nrhiav tsis pom, nrhiav nrhiav tu siab tag li lawm. Xyov tag kis xyov yuav pom pais nrhiav na cov phooj ywg, rau qhov tias ib thaj tsam ze tsis tau nrhiav rov qab rau sab uas Nplog av lawm xwb na yom, sab Hmoob av es raws li uas cov tshav tsiaj tshav tsiaj Hmoob av ntxim yuav mus yuav mus tau xwb ces yeej nrhiav tag li lawm. Tshuav rov raws rau sab Nplog av lawm xwb thiaj tsis tau nrhiav xwb. Los xyov yog pawv li muaj lwm tus cab li no tsis paub li na. Qhov muaj lwm tus cab mas ntshe kuv xav tias, kuv xav ntawm kuv thiab xav li qhov kuv nrhiav ntxaws ntxaws no thiab ces kuv yeej xav tias tej zaum yeej muaj lwm tus cab lawm. Yog tsis cab ib tug heev nyuj lawm, maum coob npaum ntawd yuav tsum nrog maum xwb li. Thiab tib hmo ntawd tag kis kaj ntug xwb mus nrhiav xwb twb tsis pom lawm, thiab hnub ntawd kiag xwb twb tsis pom tus nyuj li lawm ces lawv cov uas pais nyob nyob nram liaj raws raws nyuj txhom txhom nyuj coob coob los los tsis muaj tus pom li. Tsis paub tias xyov yog leej twg cab los yog tias caum leej twg cov maum rau qhov twg li na. Yeej tu siab thiab tas zog li kuv chim tas siab li, rau qhov tias tsis muaj, yus yeej ib txwm yog neeg txom txom nyem tsis muaj nyiaj kiag li, thiaj txhob txwm yuav tus no coj los ntaus maum seb puas laib me nyuam kub ntev zog es thiaj muag tau nqi zog, es seb puas laib nyiaj. Los tseem pawv li no thiab ces yog kuv ces chim chim tas zog li. Chim chim rau niag nyuj muab yus cov nyiaj ev ces chim chim tas zog thiab. Chim chim tas zog li xyov tsis paub hais qhov chim chim ntawd li cov phooj ywg sawv daws. Ces xyov tag kis yuav mus nrhiav li cas li na cov phooj ywg na, los xyov puas yuav nrhiav li lawm rau qhov tias kuv yeej nrhiav ntxawm ntxawm tag kev li lawm. Tej tshav ze tej zos no los kuv yeej nrhiav tag li lawm, yeej tsis pom li na. Ces yuav los tham qhia rau cov phooj cov ywg paub li no na yom, rau qhov tias peb lub zos no los thiab luag tej nram tej thiab tuaj nrhiav noj nrhiav haus hauv peb lub zos no los yeej coob leej thiab. Nyias tau nyias nrhiav nyias noj, nyias tau nyias ua nyias, nyias tau nyias pais nyias los nyias li na yom. Ces kuv yeej xooj xaim tias 90 feem pua ces yeej yog neeg cab lawm. Yog neeg tsis cab mas yuav tsum pom li lawm, tib hmo tag kis xwb ces yuav tsum pom li lawm. Tsis pom nyob ib lub tshav yuav tsum pom nyob ib lub tshav li lawm. Ces kuv yeej xav kiag tias 90 feem pua ces yog qhov uas neeg cab lawm es ntshe yuav tsis laib lawm. Seb puas muaj txoj hmoo lawm xwb, yog muaj txoj hmoo ces xav kom txhob muaj neeg cab ho raws leej twg pab maum rau qhov twg, nyob nyob leej twg ho qhia yus tias muaj ib tug nyuj nyob rau qhov no tsis yog peb tus, es leej twg tus no los ho pais cab. Xav xav hnov lo lus no tas zog na. Yog leej twg tuaj hais li ntawd rau yus mas ntshe yuav ua nws tsaug tshaj plaws li. Tab sis mas xyov yog nws coj nws tes nws taw thiab ces xyov nws rau qhov twg li na, tsis paub tsis pom li. Es muab tham li no qhia rau cov phooj ywg sawv daws paub xwb os. Npau npau taws chim chim tag siab li cov phooj ywg sawv daws. Peb mam li sib ntsib dua.